Sob manu ke dangor salam janai di ase. Aji moi apni khan ke ekta lesson share koribole tu etu ase. Ami khan laga, ami khan mo pali thaka te, oi, ekdum strong ase koi kena pali kena thakibo apni khan. To enika sai kena palibo lage. First, ekta colony bitor te, colony strength bitor te, maximum number of drone mota koa to 10ta hi ase. Etu karne beekeeper khan janibole to ki ase? Ketia bee baksa bitor pora eneka drone tai khan nijor ola suru hobo, etu janibi, number of drone to excess hoise, mane jada hoise. To etu jada hoile ki hoi? Ekdum strong colony hoile bi to hari jai. Kile hari jai? Worker bee khan pora kam hoi kena thaka to tai khan pura khai kena, etu drone koa to mota, tai khan to kam nakore. Khali tai khan to buhi kena kha laga, ekdum alsi kam nakora laga mo ase. Aro tai khan worker bee pora nectar ki ki kha loa close koribo, tai khan to raja nishina khai khai kena bitor pora naolai kena buhi thakibo. Etu karone ketia etu number of drone to olabo, dangor excess hobo, etu bee colony to English pora koa etu declinations of colony to etu pora start hoi. Kile etu khan tu eni buhi kena kha hi ase, hisab nai. Etu pora ketia eneka drone bahar te olabo, etu kile olai koile mane worker bee khan pora ketia drone to maximum number etu jada hoi jabo, worker bee khan pora khetai kena bitor te buhibole nadia nimite bahar te olai. Aro drone laga kam to ki ase koile, khali tai khan laga kam to eku hi nai, khali queen na rani bijon dibole hi thake. Tai khan to eku dusra kam nakoribo. Ketia matured hobo, drone pora select hoi kena bee baksa bitor te bishi thakile bi 10ta, eneka number of drone etu 100% lagia to 10ta hi ase. Etu opor hoile honey to khotom hobo. Etu karne ketia drone bahar te eneka ola suru hobo, ami khan beekeeper pora eneka dorwaja to eneka hi ase sabi. Kintu eneka bon kuri kena na, bon kuribi, drone khan pura bon nakuribi, worker bee khan jabole pari kena rakhibi, aro drone khan lock kura nishina na, eneka kuri kena pura morai dibi. Nohole mane apuni, "Oi, eneka rakhibo, eku nohoi, mo ase," koi kena langfang hisab kitab nakuri kena palise koile mane apuni laga mo colony strong thakile bi to hari jabo. Worker bee khan pora eman dukh hoi kena jama hoi thaka tu etu drone khan pora khai khai kena etu colony tu age jabole nawari kena hari jabo. To karne beekeeper khan olop hoshiar kuri kena palibole etu koi ase. Drone ketia excess hobo, worker bee khan pora bahar te khetai. Etu time te ami khan janibo lage, oh, ami laga bee baksa bitor te number of drone to excess hoise, mane jada hoise. To drone laga life span tu tai khan chinta kinika kiman lamba jora thakibo koile, tai khan to queen pora select hoi kena manu nishina ghor bitor pora tai khan ketia bi, ketia bi bijon dibole nwaribo. To queen pora panchta nishina ek bar te panchta, panchta nishina select hoi kena bijon dibole island te olai jabo. To panchta uthai kena lui jaise queen pora bijon lobole. To charta pora queen tu bijon di dise kotha kotha. To charta to bijon dia logo logo tate pora giri kena moribo. Tai khan laga life span tu enika hi ase. To throne para queen bijon nadia tak to jinda thakibo. To panchta loi jaise, ekta to dia nai, etu queen logote aro ahibo, enika hi ase. Etu karne khali mo palia manu khan, ami khan laga bi baksa ekta te throne rakhibole to 10ta ase. To 10ta to kinika gunti kuri kena, count kuri kena rakhibo, etu puzzle nahobi. In short, ketia throne to bahar te eneka ola suru hobo, morai dibi. To hoile tai khan laga actual strength to bitor te thakibo, throne morai dile bi to, oh, queen to aru ki pora bijon dibo eneka nai de. Etu karne throne ketia eneka hobo, joldi apuni laga bi baksa to khulibo nalage. Eneka sabi, throne tu eman ahi ase na, mane etu throne, number of throne tu 100% exist hoise. Etu time te kineka kuribo, apuni sai kena pak, pak, pak eneka pon kuri kena rakhibi. Bahar te, bahar para ahi thaka tu ek din, ek din, ek din para, ek din para pura morai dibole naparile bi to eneka update kuri thakibi na, to apuni hani pabole 100% chance ase. Kintu raja nishina na, mo ase koi kena pali thakise koile mane hani napabo. Etu throne khan para pura khai di kena thakibo. Khali etu he nohoi kena last te etu apuni pali thaka laga colony bi to pura moribo. Sabi, throne tu etu khan ase de. Sabi, etu kala hoi kena dangor dangor thake na. Sabi to, bo ghor bi etu khan ase, chotu chotu khan, kintu etu dangor wala khan na, throne tu etu ase de. Etu para etu khan tu thori kena na, eneka na, eneka morai dibi. Sabi to, eman hoise. Etia morai dia tu eman hoise. Aru morai dibole bishi baki ase. To etu khan para honeycomb opor te bohi kena honey tanise koile mane ekta bottle tu eni 1 ghonta bitor te khotom hobo nohe. Aru kiman ase sabi to, eman ase na, aru bishi morai dibole ase. Etu jani kena palise koile mane na, honey bi pabo, aro apuni laga age rasta bi thakibo. Kintu ami koi ase, mo pali bole to humble hobo lage de, humble hobo lage. Nohoi kena patani na, manu para ami khan ke napuncha nishina ketia bi bhabna bi nahobi. Apuni laga kismot bi chotu hoi jabo, chotu hobi. To Isor para dangor banai dibo. To nijor manu para napuncha nishina na, ki ki laga field te etia bohi thakile bi to all round koi ase de. Patani manu to ketia bi Isor para dangor nabanabo. Etu karne ekta drone laga lesson to apuni khan etia to buji kena thakibo. Sabi, iman morai dibole ase de. Ha, iman morai dibole etu traditional bee box ase de. Eneka, eneka hoi kena apuni khan bhal para update hoi kena palise koile mane honey bi pabo, age rasta bi dangor hobo. Kintu koa nishina alsi hoi kena sa bi nasai kena update nakuri kena pali sabi. Photani kora laga result to ki hobo? Result to zero hi hobo. Zero hi hobo. Etu para na zero avoid hoi kena nam bi dangor hobo lage. Aro etia moi bhabna kuri thaka to moi jana to loga logi na thakibo. Sob ekta, ekta, ekta para lesson loi ani thakibo. Aro etia moi bhabna kuri kena thaka tu etu ase. Apuni khan laga bosti te training ahise, kintu sob ekta, ekta, ek din para tu lesson dibole nwaribo. Etu para Bandam Bazar laga channel subscribe nakurile bi to update kuri thakibi, sai thakibi. Aro sa khan para Morom kuri kena para tak to auction par hui kena hoile bi to pothai kena sob manu ke ponchai dile etu tu khushi ase aro dunia dangor hobole ekta rasta ase koi kena dangor biswas rakhi kena etu laga lesson yate para khotom kuri ase. Thank you.